Ora viva pessoal, ora viva! Nha ser ben-vindo na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy y pa bo ki inda ka inscrito N ta konvidau a subscreve y tanbe ativa sininho pa fika a par di tudu kuzas ki ta kontise li na kanal, ok? Sima nu prometi na ultimu video li nes kanal, nu sta ben faze un konkursu Pa bo ki serta, bu ta konsigi ganha un bilheti di viajen pa ilha di Kabu Verdi. Si bu sta na Son Visenti, bu kre ba pa Ilha du Sal, bu ta ganha. Si bu sta na Santiagu i bu kre bai pa Son Visenti, bu ta ganha. Ô otus ilhas di Kabu Verdi ki bu skodje i ki bu kre bai pasa un ferinha. Ka simé, pa nu fla antis di kontinua ma es vídiu é di responsabilidadi di MS Eventus, ok? Ki tanbe É un di kes organizason ki sa ta faze turné djuntu ku MC Tranka Fulha na Europa. Y brevimenti MC Tranka Fulha ta sta na Paris. Izatamenti dia 3 di Maiu e ta atua na diskoteka Vila Moura ki ta fika na Villeneuve-Saint-Georges. Y bo ki kre bai asisti es spetaklu Bu pode bai pamodi ta ba sta la tanbe Loreta y varius DJ sima bu ta odja na kartaz. Agora go, si bu kre ganha kel viajen, bu ten ki serta modi ki MC Tranka Fulha ta ba sta na kel show, modi ki el ta ba entra palku. Nu tene di proposta pa bo, nton txeka! Bo ki kre partisipa des konkursu é fásil, é basta bu dexa na kumentáriu Kal ki é bu eskolha entri kes ki N ta ben fla nhos li gosi li, ok? 1, Nu tene entra palku na gaiola 2, Entra palku na bisikileta 3, Entra palku bistidu di padri 4, Entra palku vistidu di fantazia di palhasu 5, Entra palku bistidu di fatu i ainda ku gravata 6, Entra palku maradu na korda i ainda ku aza di ponba i sota mama. 7, Entra palku sima un alejadu i ainda ku muleta. Entri kes 7 opsons li, kal ki bu atxa ma ta ba ser entrada di MC Tranka Fulha na dia 3 na Vila Moura? Si bu ten un ideia, dexa na kumentariu i bo ki ganha, organizason ta entra en kontatu ku bo pa bu resebe premiu ki é un bilheti di pasajen pa ilhas di Kabu Verdi, un ilha na bu skolha, ok? Si bu sta dentu di teritóriu kabuverdianu, da bus pé, anos é modi. I ka bu skese di poi gostu, tanbe verifika si bu é inskritu na kanal, ok? É muitu inportanti.